Mary sugih. I Tiwas buka adané tiwas pesan. Nanging melah solahné tusing taén jail tekén timpal. Sai-sai I Tiwas ka alasé ngalih saang, lakar ada peka-pekon. Nuju dina anu, I Tiwas ka umah I Sugihé, ngidih api. Neked ditu, I Tiwas makesiab nepukin I Sugih. Mabeg nganggo sarwa luih. Matopi gedé, makacamata selem, lipstikné tebelné 2 méter tebelné. Eh, 2 sénti tebelné. Mabaju ketat, marok mini gantung, bané misi gambar, kadén nak katuh. Yéh, urat. Ditu lantas I Sugih nyapatin I Tiwas. "Eh, Tiwas, ngujang nyai mai?" Masaut I Tiwas. "Tiang, I Tiwas, tiang mriki ngidih api." Masaut I Sugih. "Hah? Ngidih api? Ngencah gén mayah wali, nyai mai ngidih." Nah, ngoyong malu, ngoyong malu. Baang yén nyi nyilih, sing ngidih, nyilih, nyilih saang, nyilih baas, nyilih api. Lamun nyai nyak ngeduk kutun cangé, éngkén, nyak sing, nyak. Ditu lantas I Tiwas ngejokin kutu I Sugih. Cuk mangantos bakal to kondén ketalo kutuné. Né bok apa kebun binatang, bok sajan ngubuh. Ditu lantas I Tiwas upahina baas, laut encol mulih lakar nyakan. Yang kéngkén agén, buin genit sirah I Sugihé, magas-magas cara bojog, buin bakal to kutu aukud, ngenang ia ka umah I Tiwasé. "Eh, Tiwas, né kutun cang buin besik, orahang nyi bekelang, jemak ci baas ci jani, ulihang baas cangé ento, kadén nyi apa né, kadén nyi sentol, eh, utang né lah." Baas sané suba dadi nasi ento, juanga. Pulang buin maniné, buin ia ka umah I Sugihé. Nagih api tekén saang sané siliha baan I Tiwas. Lagutan api tekén saang apesa paling gedé ento jemaka. Maniné, I Tiwas tundéna nebuk padi, lakar upahina baas duang crongcong. I Tiwas nebuk padi kanti sanja mara pragat. I Tiwas pahina baas, laut encol mulih lakar nyakan. I Sugih nyeksek baasné, buin bakal telatah dadua. Ninggalang ia ka umah I Tiwasé. "Eh, Tiwas, né baas cang misi latah dadua, ulihang baas cangé ento, yan suba majakat, ento ba mai." Jakatang I Tiwasé, juanga kayang payukné. I Tiwas bengong ngenehang, lacurné buka kéto. Dadi kéné lacur titiang manumadi. Sedek dina anu, I Tiwas ka alasé ngalih saang tekén paku. Saget ka I Kidang. Tur ngomong, "Embé, kambing to. Eh, manusa, apa kaalih ditu? Masaut I Tiwas. Tiang I Tiwas, tiang mriki ngalih saang tekén ambu. Masaut I Kutang. Eh, manusa, lamun nyai nyak nyeluk jit nyirené, ditu ada babaang, ira tekén nyai. Lantas, seluka jit kidangé, mara kadongo. I Tiwas makesiab, limané bang misi mas tekén saka. I Tiwas mapanding, ngaé buka, ngaé gelang, ngaé kalung. I Sugih nepukin I Tiwas, liu nganggo saka. I Sugih ngénggalang ka umah I Tiwasé matakon. Eh, manusa, dija nyai maan saka liu, pasti nyai mamaling. Masaut I Tiwas. Tiang tusing mamaling, dini tiang ka alasé ngalih lakar jukut. Sakit teka I Kidang, nundén nyeluk jitné. Lantas seluk tiangé, ditu tiang maan mas tekén saka. I Sugih ngéncolang musih, mungguing maniné ia ngénggalang ka alasé, nyaru-nyaru buka anak lacur. Aduh, sakit basangé, aduh. Sakit teka I Kidang. Tur ngomong, "Eh, manusa, apa kaalih ditu?" Masaut I Sugih. Tiang I Tiwas, uli puan tiang tuara nyakan, sedek basangé. Masaut I Kidang. Eh, manusa, lamun nyai nyak nyeluk jit nyirené, ditu ada babaang, ira tekén nyai. Lantas, mara tepuk jit kidangé. Lantas, mara celep limané, ceklap. Lantas, kiceng jit kidangé, I Sugih paéda ka dui-duiné, paéda ka bet-betné. I Sugih ngeling, "Aduh, aduh, tulung, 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 tiang kapok, tiang kapok." Di pangkuné, I Sugih mara lébanga, limané paisné beret, bawakné beret. Lantas ia gelem makeluh. Nah, kéto upah anaké, loba tur iri ati. Timpal-timpal. Timpal-timpal. Sapunika satuan titiangé, kirang langkung titiang nunas sinampura. Puput titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.